Hi everyone. So आज हमें 3 questions or unit 2 पढ़वा. Okay. So the text. The hermit lived in a wood which he never quitted, and he received none but the common folk. Wood माने बहुत सारा बड़ा बड़ा गछ थिबा एक छोटा जंगल टाइप रो. तो द हर्मिट लिव्ड इन अ वुड व्हिच ही नेवर क्विटेड. तो से साधु जनक एक जंगल भितर एक छोट जंगल मध्य रोते जहाँ कि से केबे भी छाड़ी नथिले जो जगटा को से केबे छाड़ी नथिले. एंड ही रिसीव्ड नॉन बट कॉमन फॉक एवं से काहाकु मध्य ग्रहण करू नथिले बट द कॉमन फॉक माने हिला साधारण लोक बा जो नॉर्मल लोक जो साधारण लोक तो सेमती तो से केवल साधारण लोकन छड़ा आउ काहाकु मध्य ग्रहण करू नथिले. So the king put on simple clothes, and before reaching the hermit's cell, dismounted from his horse and leaving his bodyguard behind, went on alone. So the king put on simple clothes. राजा तेणुकरी राजा simple clothes एकदम साधारण पोशाक पिंधिले and before reaching the hermit's cell, dismounted from his horse एवं साधुंकर कुटीरକୁ ପହଞ୍ଚିବା ପୂର୍ବରୁ dismounted from his horse ତାଙ୍କ ଘୋଡ଼ାରୁ ଓହ୍ଲେଇ ଗଲେ and leaving his bodyguard behind ଏବଂ ତାଙ୍କର ବଡିଗାର୍ଡ ବା ଅଙ୍ଗରକ୍ଷୀ ମାନଙ୍କୁ ପଛରେ ଛାଡି went on alone ଏକୁଟିଆ ଗଲେ ସେଠିକି. So when the king approached, the hermit was digging the ground in front of his hut. Hut ମାନେ ହେଲା କୁଟୀର ବା ଛୋଟ କୁଡିଆ. So when the king approached ମାନେ ଯେତେବେଳେ ସେ ରାଜା ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଲେ, the hermit was digging the ground in front of his hut. hermit ବା ଯେ ସେ ସାଧୁ ଜଣକ ତାଙ୍କ କୁଟୀର ସାମ୍ନାରେ ମାଟି ଖୋଳୁଥିଲେ. So seeing the king, he greeted him and went on digging. Greeted ମାନେ ହେଲା welcome କରିବା. ତ ରାଜାଙ୍କୁ ଦେଖିକି ସାଧୁ ଜଣକ ରାଜାଙ୍କୁ welcome କଲେ ଏବଂ ପୁଣି ଖୋଳିବାରେ ଲାଗିଗଲେ. The hermit was frail and weak. Frail ମାନେ ହେଲା weak and thin ମାନେ ବହୁତ ପତଳା ବା ଦୁର୍ବଳ. The hermit was frail and weak. ତ ସେ ସାଧୁ ଜଣକ ବହୁତ ହି ପତଳା ଏବଂ ଦୁର୍ବଳ ଥିଲେ. And each time he stuck his spade into the ground and turned a little earth, he breathed heavily. प्रत्येक थर जेते थर भी से स्पेड माने ହେଲା କୋଦାଳ. ତ ଯେତେ ଥର ବି ସାଧୁ ନିଜର କୋଦାଳକୁ ମାଟିରେ ମାରୁଥାନ୍ତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଥର ସେ ଅଳ୍ପ କିଛି ମାଟି ଖୋଳୁଥାନ୍ତି ଏବଂ ବ୍ରିଥ୍ ହେଭିଲି ମାନେ ଜୋରେ ଜୋରେ ନିଶ୍ୱାସ ନେଉଥାନ୍ତି. The king went up to him and said, I have come to you, wise hermit, to ask you the answer of 3 questions. The king went up to him and said, the ରାଜା ସାଧୁଙ୍କ ପାଖକୁ ଗଲେ ଏବଂ ତାଙ୍କୁ କହିଲେ, I have came to you, wise hermit, हे बुद्धिमान साधु ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଖକୁ ଆସିଛି. To ask you to answer the 3 questions. ଆପଣଙ୍କୁ ମୋର 3ଟି ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ପଚାରିବା ପାଇଁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଖକୁ ଆସିଛି. How can I learn to do the right thing at the right time? ମୁଁ କିଭଳି ଭାବେ ଶିଖିପାରିବି ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାନେ ଠିକ ଜିନିଷକୁ କରିବାର ଠିକ ସମୟଟି ମୁଁ କେଉଁଭଳି ଭାବେ ଶିଖିପାରିବି. Who are the people I most need and whom should I therefore pay more attention than to the rest? Who are the people I most need? ସେହି ଲୋକମାନେ କିଏ ଯୋଉମାନେ ମୋର ଅତ୍ୟନ୍ତ ଦରକାର ବା ଯୋଉମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ନିହାତି ଦରକାର କରେ. and whom should I therefore I pay more attention to the rest? ଏବଂ ମତେ କାହାକୁ ବେଶୀ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ବା କାହାକୁ ମତେ ବେଶୀ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦବା ଦରକାର ଯୋଉଥିପାଇଁ କି ମୁଁ ଅନ୍ୟମାନ ମାନେ କେଉଁ ଲୋକମାନେ ମୋ ପାଇଁ ବେଶୀ ଦରକାରୀ ସେଟା ଜାଣିଲେ ମୁଁ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କ ଅପେକ୍ଷା ତାଙ୍କୁ ବେଶୀ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇପାରିବି. and what affairs are the most important and need my first attention? and what affairs are most important ବା ମାନେ କେଉଁ କାମ ଗୁଡ଼ିକ ନିହାତି important and need my first attention? କେଉଁ କାମ ଗୁଡ଼ିକ ନିହାତି ଦରକାରୀ ବା କେଉଁ କାମ ଗୁଡ଼ିକୁ ମତେ ପ୍ରଥମେ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେବା ଦରକାର ବା ମତେ କେଉଁ କାମ ଗୁଡ଼ିକ ଉପରେ ବେଶୀ ପ୍ରାଧାନ୍ୟ ଦେବା ଉଚିତ. The hermit listened to the king. The hermit ସେ ସାଧୁ ଜଣକ ରାଜାଙ୍କ କଥା ଶୁଣିଲେ but answered nothing. କିନ୍ତୁ କିଛି ମଧ୍ୟ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ନାହିଁ. He just spat on his hand and recommenced digging. ସେ ସାଧୁ ଜଣକ ରାଜାଙ୍କର କଥାକୁ ଶୁଣିଲେ କିନ୍ତୁ କିଛି ମଧ୍ୟ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ନାହିଁ ଏବଂ ପୁଣି ତାଙ୍କର ଖୋଳିବାରେ ହିଁ ଲାଗିଥିଲେ. ରାଜାଙ୍କ କଥାର କିଛି ମଧ୍ୟ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ନାହିଁ. You're tired, said the king. Let me take this spade and walk a while for you. ରାଜା କହିଲେ ଯେ you're tired ମାନେ ଆପଣ ବହୁତ ଥକି ଯାଇଛନ୍ତି. so let me take this spade and work a while for you. ତେଣୁ କରି ମତେ ଆପଣଙ୍କ କୋଦାଳଟିକୁ ନବାକୁ ଦିଅନ୍ତୁ ଏବଂ ମତେ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି କାମ କରିବାକୁ ଦିଅନ୍ତୁ. Thanks, said the hermit, and giving the spade to the king, he sat down on the ground. Thanks, said the hermit. ମାନେ hermit thank you କହିଲେ ରାଜାଙ୍କୁ thanks କହିଲେ
and giving the spade to the king ଏବଂ କୋଦାଳଟି କୁ ରାଜାଙ୍କୁ ଦେଇକି he sat ମାନେ ହେଲା sit ର past tense sat ତ କୋଦାଳଟିକୁ ରାଜାଙ୍କୁ ଦେଇକି ସିଏ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ବା ମାଟି ଉପରେ ବସି ପଡ଼ିଲେ। when he dug two beds, dug ହେଲା dig ର past tense dug, ତ बेड्स माने जो छोट छोट स्क्वायर साइज रो जो जेमिति माटी खोला बे सेटाको बेड कहंती। तो व्हेन ही हैड डग टू बेड्स जेते बेले राजा दुईटी बेड बा दुईटी छोट छोट स्क्वायर साइज रो किछि माटी खोली सारला परे द किंग स्टॉप्ड एंड रिपीटेड हिज क्वेश्चन। राजा अटकी गले एवं पुणी निजर प्रश्न को रिपीट करबा पुणी ताको दोहराइले। The hermit again have no answer. साधु जनक पुणी थोरे किछि मध्ये आंसर देले नाही, but Rose stretched out his hand for the spade and said, now rest a while and let me walk a bit. एठी रोज माने ହେଲା राइज रो पास्ट टेंस माने उठी राइज माने ହେଲା उठिबा तो रोज माने उठिथिले बट रोज ने साधु जनक राजा को प्रश्न रे किछि मध्ये उत्तर देले नाही बरং से उठिले ଏବଂ stretched out his hand for the spade निजर हाथ को बढ़ेले माने स्ट्रेच कले बा बढ़ेले स्पेड बा माने कोदाଳ को आनिबा पई जो हाथ को लंबेइले एंड सेड एवं कहिले जे नाउ रेस्ट अ व्हाइल एंड लेट मी वर्क अ बिट एबे आपण किछि समय रेस्ट करंतु एवं मते किछि काम करबा को दियंतु। तो राजा जेतेबेले साधु को माने द्वितीय थर पई कि सेही सेम प्रश्न कले तो साधु एथरक मध्ये किछि भी आंसर देलेनी किंतु से उठे कि छिडा हे कि निजर अपने कोदाଳ पई निजर हाथ बढ़ेले एवं राजा को कहिले कि आपण किछि टाइम रेस्ट करंतु एवं मते टिके काम करबा को दियंतु। But the king did not give him the spade. किंतु राजा तांको कोदाଳ देले नाही and continued to dig एवं निजे ही खोलिबाकू कंटिन्यू करे एवं निजे ही खोलिबाकू लागिले। 1 hour passed गोटे घंटा अतिक्रम कला and another अन्य घंटा भी अन्य एक घंटा भी अतिक्रम कला बा समय गडी चलला। The sun began to sink behind the trees. sink माने लुचिबा तो sun began to sink behind the trees तो माने गछ पछरे सूर्य लुचिबा को लागिला बा सूर्यास्त होबा को लागिला। And the king at last stuck the spade into the ground and said एवं शेषरे राजा stuck the spade into the ground शेषरे राजा कोदाळटिकु माटी ऊपर रखि देले एवं कहिले I came to you wise man for an answer to my question. हे बुद्धिमान साधु मु आपणक पाखक आसीथिली फॉर द आंसर टू माय क्वेश्चन मु मोर प्रश्नर उत्तर पई आपणक पाखक आसीथिली। इफ यू कैन गिव मी नन टेल मी सो एंड आई विल रिटर्न होम। जदि आपण मते मो प्रश्नर किछि उत्तर देई परिबे नाही तेबे आपण मते एहा कहि दियंतु एवं मो घर को फेरी जिबी। Here comes someone running, said the hermit. Let us see who it is. साधु कहले जे केही जने दौड़ी के आसुचे चलंतु देखिबा किए से। The king turned round and saw a bearded man come running out of the wood. राजा पछको बुलिले एवं देखिले जे जने bearded man माने जने beard माने हैला दाढ़ी bearded हैला beard र past tense नो बट माने दाढ़ी थिबा लोकटे and saw a bearded man come running out of the wood. राजा पछको बोलिले एवं एक दाढ़ी थिबा लोक को wood मन से जंगल रु दौड़ी के आसुथिबार देखिले। The man held his hand pressed against his stomach and blood was flowing from under them. The man held his hand pressed against his stomach माने सेही लोकटी निजो हाथ को निजो पेट रे एकदम चापी जोरे चापी के रखिथिला and blood was flowing from under them एवं ता हाथ भितरु पुरे ब्लड बाहरुला माने से लोकटी ता हाथ द्वारा तार पेट को एकदम जोरे चिपी के धरथिला एवं तार पेटरु रक्त बाहरुला बहुत जोरे रक्त ब्लड फ्लो होतला। When he reached the king he fell fainting on the ground moaning feebly. feebly माने हैला कि weakly moaning माने हैला माने जंत्रणा रे चित्कार करबा हैला moaning। तो when he reached the king a faint माने हैला बेहोश हो जिबा माने पड़ी जिबा बा बेहोश हो जिबा। तो when he reached the king जेतेबेले से राजा के पाखक पहुंचिला he fell fainting on the ground moaning feebly से माटी ऊपर पड़ी गला एवं माने जंत्रणा रे चित्कार करबा को लागिला। तो the king and the hermit
unfastened the man's clothing. तो राजा एवं से साधु जनक से लोकर कपड़ा को खोलीदेले ता देहरे थिबा सब जंक कपड़ा खोलीदेले. There was a large wound in his stomach एवं देखिले जे तार पेटरे एक बहुत बड़ खंडिया आइछि. wound माने खंडिया बा क्षत. देखिले जे से लोकर पेटरे बहुत बड़ खंडिया आइछि. The king washed it as best he could and bandaged it with his handkerchief and with a towel the hermit had. The king washed it as best he could. राजा से क्षत को एकदम भल भाव धोईकी सफा कले and bandaged it with his handkerchief and with a towel the hermit had. एवं ସେହି क्षत को ନିଜର ରୁମାଲ ଏବଂ ହର୍ମିଟ ଙ୍କ ପାଖରେ ଥିବା ଏକ ଟାୱେଲ ରେ ସେହି କ୍ଷତରେ ବ୍ୟାଣ୍ଡେଜ କଲେ. But the blood would not stop flowing. କିନ୍ତୁ ରକ୍ତ ବୋହିବା ବନ୍ଦ ହିଁ ହଉନଥିଲା. And the king again and again removed the bandage soaked with warm blood and washed and rebandaged the wound. तो राजा बारंबार सही कपड़ा को रिमूव करते माने काढुथि से बैंडेज को काढुले जोटा कि ब्लड रे पूरा एकदम भिजी जायतला. से ब्लड रे भिजी थिबा से बैंडेज को बारंबार काढुथले एवं ताको सफा पानी रे पूरा भलो से सफा करिकि ताको पुणी आउ थरे सही क्षत ऊपर रीबैंडेज करथले. से रक्त रे भिजी जायतिबा कपड़ा को काढिकी आउ थरे पुणी भलो रे सफा करिकि पुणी से क्षत ऊपर रीबैंडेज करथले. When at last the blood ceased flowing, cease माने बंद होगा. तो जेते बेले blood flow होगा बा रक्त बोहिबा बंद हैला, the man revived and asked for something to drink. तो जेते बेले रक्त बोहिबा बंद हैला, से man revive माने हैला माने टिके भलो होइए से बा टिके भलो फील करिया. तो से लोक को सेते बेले टिके भलो फील हैला एवं से किछि पीबक मांगिला. The king brought fresh water and gave it to him. राजा कौन कले ना fresh water बा अपने सफा पानी आनले एवं ताकू सेटा पीबा को दिले. Meanwhile the sun had set and it had become cool. जेते सेही समय भीतर माने सेते बेले को सूर्य अस्त होई सारिथिले एवं परिवेश ठंडा हो जायतला. The king with the hermit's help carried the wounded man into the hut and laid him on the bed. So राजा जनक साधुଙ୍କ ସାହାଯ୍ୟରେ carried the wounded man into the hut. ସେଇ କ୍ଷତ ଖଣ୍ଡିଆ ହୋଇଥିବା ଲୋକଟିକୁ ନିଜର କୁଟୀରକୁ ନେଇକି ଗଲେ ଏବଂ laid him on the bed ଏବଂ ତାକୁ ସେ ତାଙ୍କର ଖଟ ଉପରେ ଶୁଆଇ ଦେଲେ. So lying on the bed, the man closed his eye and was quiet. तो ଖଟ ଉପରେ ଶୋଇଲା ପରେ से मैन जनक निजर आखि को बंद कले. से लोक जनक निजर आखि को बंद करिकी चुपचाप शांत भाव सोई पड़िला. But the king was so tired with his work and with the work he had done. किंतु राजा दिन सारा जेते भी काम करथिले से सब काम रे एकदम थकी जायतिले. That he crouched down on the threshold and also fell asleep. राजा दिन जाक बहुत काम करिकि से बहुत थकी जायतिले एवं क्राउच माने हैला जेमती बंका है कि माने एकदम भांगी की बंका है कि सोइबा. और थ्रेशोल्ड माने हैला डोर स्टेप बा माने द्वार मुहरे. तो राजा माने दिन जाकर काम रे बहुत थकी जायतिले. तो से द्वार बंधरे माने बंका है कि सोई पड़िले भांगी की सोई पड़िले so soundly that he slept all through the short summer night. से छोटिया ग्रीष्म राति रे एकदम गभीर निद्रे सोई जायतिले. When he awoke the morning, it was long before he could remember where he was or who was the strange bearded man lying on the bed and gazing intently at him with shining eyes. ଯେତେବେଳେ ରାଜା ସକାଳେ ଉଠିଲେ, it was long before he could remember where he was. ଯେତେବେଳେ ରାଜା ସକାଳେ ଉଠିଲେ ତାଙ୍କର ମନେ ଥିଲା ଯେ ସେ କେଉଁଠାରେ ଅଛନ୍ତି. और who was the strange bearded man lying on the bed. ଏବଂ ସେ ବେଡ୍ ଉପରେ ଶୋଇଥିବା ସେ ଯୋଉ ଅଜଣା bearded ଲୋକ କଥା ବି ରାଜାଙ୍କର ମନେ ଥିଲା. and gazing intently at him with shining eyes. ସେ ଲୋକଟି ତାର ମାନେ ଚମକୁଥିବା ଆଖିରେ ରାଜାଙ୍କୁ ମାନେ intently gaze ମାନେ ହେଲା ମାନେ ସ୍ଥିର ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ଚାହିଁ ରହିବା. तो से राजा को कंटिन्यूअसली सेमिति चाहि रहथने निजर चमकुथिबा आखिरे से राजा को कंटिन्यूअसली सेमिति चाहि रहथला.
Forgive me, said the bearded man in a weak voice. ସେ ଦାଢି ଥିବା ଲୋକ ଜଣକ ଏକଦମ ଦୁର୍ବଳ ସ୍ୱରରେ କହିଲା ଯେ forgive me, ମତେ କ୍ଷମା କର. When he saw the king was awake and was looking at him, ଯେତେବେଳେ ସେ ଲୋକଟି ଦେଖିଲା ଯେ ରାଜା ଉଠିଛନ୍ତି ଏବଂ ତାରି ଆଡକୁ ହିଁ ଚାହିଁଛନ୍ତି, ଯେତେବେଳେ ସେ ଦେଖିଲା କି ରାଜା ଉଠି ସାରିଲେଣି ଏବଂ ତାକୁ ହିଁ ରାଜା ଚାହିଁଛନ୍ତି, ସେତେବେଳେ ସେ ଲୋକଟି ଏକଦମ ଦୁର୍ବଳ ସ୍ୱରରେ ରାଜାଙ୍କୁ କହିଲା ଯେ ମତେ କ୍ଷମା କରନ୍ତୁ. I do not know you and have nothing to forgive you, said the king. ରାଜା ସେଇ ଲୋକକୁ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଲେ ବା ସେଇ ଲୋକକୁ କହିଲେ ଯେ ମୁଁ ତୁମକୁ ଜାଣି ନାହିଁ and have nothing to forgive you for, ଏବଂ ମୁଁ ତ ତୁମକୁ କ୍ଷମା କରିବି ସେପରି କିଛି କାରଣ ନାହିଁ ଯୋଉଥିପାଇଁ କି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ କ୍ଷମା କରିବି ବା ମୁଁ ତମକୁ କ୍ଷମା କରିବି. ତ ରାଜା ସେଇ ଲୋକକୁ କହିଲେ କି ମୁଁ ତୁମକୁ ଜାଣି ନାହିଁ କି ସେପରି କିଛି କୌଣସି କାରଣ ମୋର ମନେ ପଡୁନାହିଁ ଯୋଉଥିପାଇଁ କି ମୁଁ ତୁମକୁ କ୍ଷମା କରିବି. You do not know me, but I know you. I am that enemy of yours who swore to revenge himself on you. Swore ମାନେ ଏଇଟା ହେଲା swear. Swear ର past tense. Swear ମାନେ ହେଲା promise ବା ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିବା ମାନେ ହେଲା swear. ତ ଏଇଟା ହେଲା swear ର past tense swore. You do not know me, but I know you. ତ ସେଇ ଲୋକ ଜଣକ କହିଲେ କି ଆପଣ ମତେ ଜାଣି ନାହାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଜାଣିଛି. I am that enemy of yours who swore to revenge himself on you. ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ସେଇ ଶତ୍ରୁ ଯିଏ ଆପଣଙ୍କ ଠାରୁ ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବ ବୋଲି ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଥିଲା. Because you executed his brother and seized his property. ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ସେଇ ଶତ୍ରୁ ଯିଏକି ଆପଣଙ୍କଠୁ ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବା ପାଇଁ କି ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଥିଲା, କାହିଁକି ନା ଆପଣ ତାର ଭାଇକୁ ମାନେ ଆପଣ ମୋର ଭାଇକୁ ଏକ୍ସିକ୍ୟୁଟେଡ୍ ମାନେ ହେଲା ମୃତ୍ୟୁଦଣ୍ଡ ଦେବା, ଆପଣ ମୋ ଭାଇକୁ ମୃତ୍ୟୁଦଣ୍ଡ ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ସିଜ୍ଡ ହିଜ୍ ପ୍ରପର୍ଟି, ଏବଂ ମୋର ସବୁ ଯାକ ପ୍ରପର୍ଟିକୁ ସିଜ୍ କରିଦେଇଥିଲେ ବା ସବୁ ଯାକ ପ୍ରପର୍ଟି ନେଇ ଯାଇଥିଲେ. I knew you had gone to see the hermit. ମୁଁ ଜାଣିଥିଲି ଯେ ଆପଣ ଏଇ ସାଧୁଙ୍କୁ ଦେଖା କରିବାକୁ ଆସୁଛନ୍ତି. And I resolved to kill you on your way back. ଏବଂ ମୁଁ ଭାବିଥିଲି ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଫେରିବା ବାଟରେ ଆପଣଙ୍କୁ ମାରିଦେବି ବା ଆପଣଙ୍କର ହତ୍ୟା କରିବି, ଏହା ଭାବିଥିଲି ମୁଁ. But the day passed and you did not return. କିନ୍ତୁ ପୁରା ଦିନ ଅତିକ୍ରମ କରିଗଲା ହେଲେ ଆପଣ ଫେରିଲେ ନାହିଁ. So I came out from my ambush to find you. ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ମୋର ambush ମାନେ ହେଲା ଲୁଚିଥିବା ସ୍ଥାନ, hiding place. ତ ମୁଁ ମୋର ଲୁଚିଥିବା ସ୍ଥାନରୁ ବାହାରିକି ଆସିଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଖୋଜିବା ପାଇଁ. And I came upon your bodyguard. ଏବଂ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ bodyguard ବା ଅଙ୍ଗରକ୍ଷୀ ମାନଙ୍କ ପାଖ ଦେଖି ଆସୁଥିଲା ବେଳେ they recognized me. And they recognized me and wounded me. ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଖୋଜିବାକୁ ଯେତେବେଳେ ମୋର ଲୁଚିଥିବା ସ୍ଥାନରୁ ବାହାରିଲି ସେତେବେଳେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ଅଙ୍ଗରକ୍ଷୀ ମାନଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଧରା ପଡିଗଲି ଏବଂ ସେମାନେ ମତେ ମନେ ପକେଇ ପାରିଲେ, ସେମାନଙ୍କର ମନେ ଥିଲି ମୁଁ ଏବଂ ସେମାନେ ମତେ ଏପରି କ୍ଷତ ବିକ୍ଷତ କରିଦେଇଥିଲେ. I escaped from them but should have bled to death had you not dressed my own. I escaped from them. ମୁଁ ସେମାନଙ୍କଠୁ ଖସି ଆସିଲି but should have bled to death had you not dressed my own. ଯଦି ଆପଣ ମୋର କ୍ଷତକୁ ଡ୍ରେସିଂ ବା ମୋର କ୍ଷତକୁ ସଫା କରିନଥାନ୍ତେ ତେବେ ମୁଁ ରକ୍ତ ବୋହିକି ମୋର ଜୀବନ ଚାଲିଯାଇଥାନ୍ତା, ମୋ ଦେହରୁ ସବୁ ଯାକ ରକ୍ତ ବାହାରିକି ମୋର ଜୀବନ ଚାଲିଯାଇଥାନ୍ତା. I wished to kill you and you have saved my life. I wished to kill you. ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ମାରିବା ପାଇଁ ବା ଆପଣଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କରିବା ପାଇଁ ଭାବିକି ଆସିଥିଲି ହେଲେ ଆପଣ ମୋର ଜୀବନ ବଞ୍ଚେଇଲେ. Now if I live and if you wish it. ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ମୁଁ ବଞ୍ଚିବି ବା ଯଦି ମୁଁ ବଞ୍ଚିବି ଏବଂ ଯଦି ଆପଣ ଚାହିଁବେ ତାହେଲେ I will serve you as your most faithful slave. ଏବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ faithful slave ମାନେ ହେଲା କ୍ରୀତଦାସ, faithful ମାନେ ହେଲା ବିଶ୍ୱସ୍ତ. ଏବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର ଅତ୍ୟନ୍ତ ବିଶ୍ୱସ୍ତ କ୍ରୀତଦାସ ଭାବେ ସେବା କରିବି. And will bid my son to do the same. Forgive me. ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ମୁଁ ବଞ୍ଚିବି ଏବଂ ଯଦି ଆପଣ ଚାହିଁବେ ତେବେ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କର ଏକ ବିଶ୍ୱସ୍ତ କ୍ରୀତଦାସ ହେଇ ଆପଣଙ୍କର ସେବା କରିବି ଏବଂ ମୋର ପୁଅ ମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଏହି ସମାନ କାମ କରିବାକୁ କହିବି. ତ forgive me, ମତେ ଆପଣ କ୍ଷମା କରିଦିଅନ୍ତୁ. The king was very glad to have made peace with his enemy so easily. ରାଜା ବହୁତ ଖୁସି ଥିଲେ to made peace ମାନେ ଶାନ୍ତି, ଏଠି କିନ୍ତୁ ମାନେ made peace ମାନେ ନିଜ ଶତ୍ରୁ ସହିତ
ବନ୍ଧୁତା ସ୍ଥାପନ କରିକି ବା ନିଜ ଶତ୍ରୁ ସହିତ ମାନେ ସବୁକିଛି ସଲ୍ଭ ସବୁକିଛି ସମାଧାନ କରିବା, ଏଇଠି ଆର ମାନେ ହବ ସବୁକିଛି ସମାଧାନ କରିବା ପରେ। The king was very glad to have made peace with his enemy so easily. ରାଜା ନିଜର ଶତ୍ରୁ ସହିତ ତାଙ୍କର ସବୁ ସମସ୍ୟାକୁ ସମାଧାନ କରିସାରିବା ପରେ ବହୁତ ଖୁସି ଥିଲେ। And to have gained him for a friend, ମାନେ ରାଜା ନିଜ ଶତ୍ରୁ ସହିତ ନିଜ ଶତ୍ରୁକୁ ଏକ ସାଙ୍ଗ ଭାବରେ ପାଇଲେ। have gained him for a friend, ତାକୁ ଏକ ସାଙ୍ଗ ଭାବରେ ପାଇକି ସବୁକିଛି ସଲ୍ଭ କରିସାରିବା ପରେ ସବୁକିଛି ସଲ୍ଭ କରିସାରିବା ପାଇଁ ସେ ବହୁତ ଖୁସି ଥିଲେ। And he not only forgave him, ଏବଂ ସେ ତାକୁ କେବଳ କ୍ଷମା କରିନଥିଲେ, but said he would send his servants and his own physician to attend him and promised to restore his property. ଏବଂ ସେ ତାଙ୍କର ସର୍ଭାଣ୍ଟ, ସେ ତାଙ୍କର କିଛି ଚାକର ବାକର ବା କିଛି କିଛି ଚାକର ମାନଙ୍କୁ ପଠେଇବେ ବୋଲି କହିଲେ, ଏବଂ ତାଙ୍କର ଫିଜିସିଆନ ବା ତାଙ୍କର ଡକ୍ଟର ବା ଯିଏ ରାଜାଙ୍କର ବୈଦ୍ୟ ଯିଏ ସେ ତାଙ୍କୁ ପଠେଇବେ, ସେ ସେହି ଲୋକର ଚିକିତ୍ସା କରିବା ପାଇଁ ତାଙ୍କ ନିଜର ବୈଦ୍ୟକୁ ପଠେଇବେ ଏବଂ କିଛି ଲୋକଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ପଠେଇବେ। and promise to restore his property, ଏବଂ ତାର ପ୍ରପର୍ଟିକୁ ତାର ସବୁ ଯାହା ବି ସମ୍ପତ୍ତି ରାଜା ନେଇ ଯାଇଥିଲେ ତାକୁ ସେଇ ସବୁ ସମ୍ପତ୍ତି ଫେରେଇ ଦେବେ ବୋଲି ରାଜା ପ୍ରମିସ କଲେ ତାକୁ।